lembaga diberikan angka besar, lembaga pendidikan diberikan nilai besar, apa tujuannya? Banyaknya persoalan terkait dengan pembagian dana hibah lembaga dan organisasi pendidikan di NTB yang dinilai tidak berimbang karena adanya jenjang porsi anggaran yang tumpang tindih. Diakui oleh Gubernur NTB Zulkifli Mansah sudah sesuai dengan prosedur kajian dan analisa oleh OPD terkait untuk pembagian dana hibah tersebut. Dirinya menilai adanya perbedaan porsi anggaran memang disesuaikan dengan kebutuhan masing-masing lembaga pendidikan. Namun dirinya mengakui dengan banyaknya sorotan tersebut tentunya akan ada perbaikan terkait dengan porsi pembagian anggaran hibah tersebut. Hibah itu ada prosedurnya ya, ada kajiannya, analisanya. Dan kemarin kalau dirasakan misalnya karena ada yang menyangkut yang alat maras itu kan itu akademi alat berat ya. Alat berat itu mahal loh. Dan itu sudah mulai lama gitu, cuman kita betul memang punya yayasan, tapi yayasan kita tuh pendidikannya banyak banget, nggak mungkin kita ngerti semua, karena bukan masuk ke kami, dan kalau saya tanda tangan tuh kan kadang udah langsung sangat banyak ya. Tentu segala masukan atau apa, ya jadi perbaikan lah ke depan. Ridwan TV 9 Mataram.